Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu dungari Natal. Dohot topik pabotohon aka pambahenan ni Jehovah. Tapuji ma Tuhata marede mahita siang buku de nomor 10 ayat sada satro di ayat 3. Puji upasana po mama pandengar masa ajari jadian mudo sude akara masa itu mahodosa Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tupopal langit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haolomon, marnida sada panodang na bolon, bisar dosa da panodang di akka na mangingani tano na nilonggoman ni hamatean, maranggoman bangsom, rosyan lomona di hari paporanganmu, marpahean habadian, songan nabur sian apuan ni andos torang, rodo tuho paranganmu akan nauposo. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, holan ala ni asini roham sabingdo, ubahin na tarbahin hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak, marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudoi, napi nangido nasida, ale Tuhan pasaut mabaga-bagami, tangihon mapangidon nami, lehom na tau hanguluan nami,
lehon madihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi, doho tihanguluan saleleng lelengna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tumati akana binani jolma, wahiyutone nitodindisi, ono totok sumurungi maroha, saikon pasakon mutahimi, Dipake pesude gogonai, ai horona sohalopoani, natina insai kong jupanglo. Patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik paonopon, sahatu patik sapuluhon, patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unang ko malakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo mahatidak menhata naso tutu maralohon dongan jolma, patik pasopuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas di dongammu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di dongammu. Atau ngerap mengidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu batikmi. Amin. Marede mahita. Naman sa roham, sa juli mata, namujugogo marulubi. Amo peruham, di pahendosa, amo Tato tima dosata tuado panidibata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, jal ama parasi roha, dang lomoroham midahamatian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadi kod dalanna, asa mangolo ibana, ido dipangido roham, ala ini iu bahen dipangido hami, saya sudah timatoru torum, asa unang mangonai betu hami, saya sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-bagani di bata taringot Tuhan sesani dosata. Songonot dohatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam, say mulak maho tuau, ayau dosi palua, hasanga pemadi di bata na digijang. Amin. Mari dia mahita. Epistel di hari Mingguon di enet sian Rom bidu 10 memukai sian ayat 10 itu satro di ayat 20. Tajahama marsikat sorin. Huapoi mahamu akadongan jagahon hamuma akan namami kasih parsalisian dohot pargasipan mangalo podan naong ginuruhon muna jala pasiding hamuma nasida. Ainung ngatar barita pangoloin munu tu saluhutna ido halalas ni rohaku di hamuna alai naing ma di rohaku marbisuk tuna denggan hamu polin pasidik kon naroa. Ima sahatna martuado akan atu mangion hatani di bata jalanau peopsa. Amin. Mari dia mahita. Yesus aposaku orang apasomu hari apojongan dinasomadohan ototong rohaku di pandaranku Yesus aposaku unang apasomu usaping rajaku olo-olo naposom doa di harajaonmu sonang marohaku duta kastiau osambing rajaku tiada oloaku. Taha tidak koma haporsiautai songon nahinan ditedakon di dong atas haporsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosa na tumopa langit dohot tano au porsia di Yesus Kristus
anak ni debata Jehovah nasasadai, imanatun mahun si Maria, nagabi-gabian sian tod di porbadia, adorang so habubuan, ido tuhata natumahon na bernit, di panghuhuman silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tanum, na mulak mongulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul di siamun debata Jehovah, amanai pargugo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulas, manghuhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di tot di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging na halak na mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema de pujian sian punguan kor inahana. Tabegema ede pujian sian punguan kor ama partukuan.
Tikting namasa di huriata di mingguon 28 Desember 2025. Naparjolo, padidion nabadia khusus. Sadarion Minggu 20 Desember 2025 di permingguan pukul 10 WIB, patupau ni huriado padidion nabadia khusus tu dua halak poso-poso. Napaduahon Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuan maditangyak ta akaruas ni huria na di bagasan parsahiton songon noktar surat di tik-tikta. Marulaon nabadia. Nungari patu pahuria pakobasion ulaon nabadia na di hari Senin 22 Desember 2025 tu sahalak ruas ni huriata ala di bagasan parsahiton ima inang penababan boru lubat tobing atau opu kesia boru wik walu di bagas nasida. Di patu pahuriata do pakobasion ulaon nabadia tu opat halak ruas ni huriata aladang boy madohoti ulaon nabadia di gereja di hari Kamis 25 Desember 2025 ini. Naparjolo amang situa SP Silalahi wik sada. Napaduahon amang situa Tambunan wik 2. Napatuluhon amang N napitupulu wik 2. Napaupaton inang Pasaribu boru Sibuya wik 8. Napatuluhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatio B. Napaupaton sumbangan sian ruas. Tajalo do sumbangan sian ruas ni huriata ima
300 kursi atau pinjam pakai. Tuha perluan ibadah malam Natal, dohot Natal sian keluarga Insinyur K. Simajuntak, Inang Boru Pajaitan, Manang Wi Sada. Napaduahon air mineral Cleo, 80 dus, masing-masing 24 botol, sian keluarga situa O Hutapea, Boru Sitorus, Wik Sia. Moliatema di pasar huriata tu keluarga, naung manupahi, tuhatama nama masu-masu. Napalimahon perpunguan bodari ujung tahun, hari Rabu 31 Desember 2025, ima perpunguan bodari ujung tahun. Patuponi huriado permingguo dohot jadwal, pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Napaunopon permingguan tahun nai baru. Hari Kamis sada Januari 2026 ima tahun nai baru. Patu pauni huriata do permingguan masuk pukul 10 WIB manang holan sahali permingguan. Napapituhon boa-boa. Mamuka hari Minggu 4 Januari 2026 live streaming nasional na dipatupa di permingguan pukul 7 WIB, gabe di permingguan pukul 10 WIB. Hobartu program kerja ni huriata tahun 2025, marhite tiktingon, pinangido tusude ruas ni huria, asa tapasaha bema pelea tahun tuhuria, RP 500.000 per tahun, manang marhite situa WIB tabe. Napawaluhon ruas namoding. Nunga marujungolu ruas ni huriata ima Inang Helmi Andriana Boru Tambunan naisahat umur 56 tahun hinabaluhon ni Amang Gunawan Hutagaul inganan nasida di Jalan Asri Sada nomor 12F RT 002 RW 005 Kelurahan Pondok Ranggon Manang Wik 2. Moding na di hari Jumat 26 Desember 2025. Tuudean di hari Minggu sadarion 20 Desember 2025 di TPU Pondok Ranggon. Laos dipatu pada permingguan sadarion di rumah duka masuk pukul sia WIB. Jongjong mahita saluhuna. Ujung pardalanan ni ngolu ni dongat taon, laos paingoton hita dosude. Nang hita pe disadatiki, tong dosongon nasida ikon moding. Alani i tok tong mahita marpakirimon na mangulu, saleleng di portibion. Jala say hobas manang sadi hari pe hita lao manadikon tanoon. Taingot mahata ni tuhata di pangukapo sa plopat ayat 10 b. Martua ma akan mate di bagasan Tuhani, olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian parukilon nasida, ay na mangihut matu nasida, niula nasidai. Tabuan masude keluarga, nang si solhot, na tininggalhon ni dongata nong jumolo modingi, asa anggia matuhata na mga puli nasida. Alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi.
Ngoni matik ting di mingguta sadarion, akatik ting namangihut, boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Marhite barkot na adong di bangku gereja. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Tabegema ede pujian sian korwik 10 sada.
Tabegema ede pujian sian Korwik 12. Marede mahita lasta papungu ma peliata. Hapusan ho Tuhan, bodoh holongmu, bilas di roh hati ki asape, asini roh bina pambayanmu, osip palu apa hapusan oh Tuhan, hapusan oh Tuhan, dan nama sahut asini rohan, nasanari ko diau di parade, tu alani asim doi suri.
Tano Tuhan dan nama soho asini roha nasanari ko dia di parade Tuhan di asim doi suri. Irade horona pena manoto Ditolu horo adidalaki Malas biro makirimon Tiara Damini debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom madihita salutna. Selamat Natal madihita. Molo marnatal hita daholan 1 tanggal 26. Terus nama molo Natal parjolo tanggal 25, Natal paduahon tanggal 26, Natal patoluhon tanggal 27. Nuaing sasitongna Natal paopaton do. Ido. Sahatu Natal papituhon tanggal 3 usada. Baru pemasuk tu tahun baru. Ido hobar tu aturan liturgi sian bapak-bapak gereja najolo. Jadi hita salutna na pengudison jamita di hita turpuk jamita di minggu dung Natalon nenet sian buku Pesalmen 105 ayat sada saat rodi ayat onom didok songonon puji hamuma Jahobah baritahon hamuma goarnai pabotohon hamu di tonga-tongani akka bangso akka pambahenanai endehon hamuma ibana palu hamuma parhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringo tu halongangan akan nabinai sudehna tunggulhon hamuma goarna nabadiai marlas tirohama akan namangalului Jahobah sisiri hamuma Jahobah dohot agogonai toktong ma lului hamu bohina sai ingot hamuma halongangan akan nong binahinai akatadda halongangan nong binahinai dohot uhum akan naruar
sian pamanganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob aka na pinilit nai. Ido sahatna. Jalan agabe topik di minggu tahun ima jojo. Tuhita salutna asa parsidohot. Pabotohon aka pambahenan ni Jahoba. Hurian itu hatta amanami inanami dotamu akadongan nahina hulongan di bagasan Kristus. Memang dan kapala murah manang gampang istilahna pabotohon pambahenan ni dewata marhite-hite ngoluta marhite-hite hata dohot pambahenan gak gampang lumobi ma molo tapabotohon tu akadongan nahumaliang manang naso saha porsiao maol alenang pesongoni tongdo mandat on dada holantu bangso Israel ucuy ale termasuk nama tuhita nuengon lumobi mai dung molo memang konteksna parpudion di tanggal 20 luon Natal ikon tapabotohon do songon dia Natali pambahenan ni Jahoba marhite-hite haroro ni anaknya Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Ini bukan sekedar cerita Natal daholan barita alai haporsiota dot ngoluta disi lapatanna dang bui sirangi sian ngoluta daholan hatai alai ya salinai hosata nafas kehidupan kita. Itulah iman percaya tentang perbuatan Allah yang luar biasa melalui kedatangan anaknya Yesus Kristus yang lahir di Bethlehem. Ido konteks di ngolu tahun marasing tutu marasing dohot konteks di ngolu halak Israel bangsa Israel uju dibuat manang dibayen par pesalman pesalman naon molo pedidok puji hamu ma Jahoba bari taon hamu ma gowarnai paboton hamu ma di tonga-tonga ni aka bangso aka pambaenan nai adong tolu panjowon disi buasa di dok songoni ala memang ujui bangso Israel baru mulak do pesian tanu habuang jela tentu dang jongjong dope bagas joroi nasida pe ikon dohot nama mangulahoni pajogjokon bagas joro di dolok sioni dada holan tanggung jawabnya kamalim manang aka panurirang manang aka raja sudah do ikon dohot berpartisipasi pajogjokon bagas joroi ala di bagasan bagas joroido nasida boy pajupang dot debata boy marsaor dot debata molodang adong bagas joroi ya tu dia nama nasida marsaor dot debata alai dung jongjong bagas joroi tongdo ya seperti apa namanya kurang bergairah nasida ala memang tongdo perekonomian serba terbatas baru mulak dope sian tanu habuangan sian tanu babel belum pulih lagi perekonomian kehidupan mereka sebagai masyarakat dan bangsa Israel. Jadi adong deba yang ya seperti putus asa dang toho marsomba mamuci debata ale tongdo ngolukuon songonon pogosna songonon dagolna ima jadi dang diloasi nasida di bagasan pandelian nasongoni ido alana dibayan par pesalman dison ende puji-pujian asa ingot nasida lau mamuji debata puji hamu ma Jahoba manang songon dia pe persoalan di ngolumuna manang songon dia pe situasi dot kondisi muna
tong do ikon pujion Jehovah, ikon bari tahun hamuma guarnai paboton hamu di tonga-tonga ni aka bangso aka pambahenanai Allah pambahenan ni debata daholan ditikini ngoluna sidai tong do marbula sian nenek moyang nasida opun nasida na jolo ido alana tanggung jawab nasida dang boiso holan alani persoalan di ngoluna sidai. Bahkan ditambahi Muse di ayat 2. Endehon hamuma ibana. Palu hamuma parhinaloan upuji ibana. Marnonangi mahamu. Taringotu halongangan akan nabi nai sudena. Ayat sada adong tolu pareta. Ayat 2 pe adong tolu pareta. Pareta na takas mangendehon di Jehovah ende puji-pujian dohot parhinaloan anggo parhinaloan di dok dison dada holan organ manang keyboard alai tentu sudah alat musik nabui dipakai lao mengiringi puji-pujian tu Jehovah marnonangi mahamu marnonangi dison dada songan aka deba na nongkrong di warung marnonang-nonang dang songoni marnonangi dison makatahon, makatai, bahkan PA istilahnya berpenelahan Alkitab. Dakuboto di tahun 2026 anon punguan ama olodo berpenelahan Alkitab manangdang. Ai adong do asataboto di almanak ni Huriata PHD tu ama. Molodang tapakei sayang nai. Itu dah. Somalna boy tapake PHD tu amaon imam marhite-hite kebaktian manang parpunguan andorang so markor ikoni nama tapamasa asal nang bolong hatani debata na khusus tu amai dakea tajaha dakea tarenukon ido nani dok dison marnonangi mahamu marnonangi taringot tu halongangan akan nabi nai sudena halongangan doi bahkan hosan na adong dihita halongangan bolon doon ngelodang marhosa hita tentu mate nama iyalah tunggulhon hamu magwarna nabadiai ngarlas di rohama akan namang lui Jehovah unang marubut-ubut sisiri hamu ma Jehovah dot aku gonai toktong ma lului hamu bohina mangalui bohini Jehovah lapatana mangalui pasu-pasuna dui ido alana takas tabege dung di ujung ni parmingguat tahun adong pasu-pasu na pina satu hamuna ido kan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disondakon. Nah kan bohina tuho didopakon bohina tuho lapatana itu sarupa doa pasu-pasu sarupa doa ita jolma meloma katai hita masih adop-adopan kan madida bohi kan istilahnya masih dan bohi itu na guarna kepedulian penghormatan ale bohama meloma katai hita buang muka itu nggak peduli berarti manang sambil main handphone makatai hita ale sambil main handphone bohita tunduk mamereng handphone berarti dang argata dongan nama katai na keningan idola patani i jadi bohi ini debata namar do pakko tu hita lapatana peduli do debata tuhita hormat do debata tuhita jala pasu-pasuon na do hita ido lapatani i jala didok ison saya ingot hamuma halongangan akan naung binahenai ido kucina unang lupa saya ingot hamuma halongangan akan naung binahenai manang songon dia pe keadaan munah di ujung ni tahunon
Ingot ma pandongan yoni debata satahun bolonon mamukas yang Januari sada Januari 2025 nasalpu saat di ujung tahunon ingot hamuma unak lupa honam asa bui hamu maras iroha manaon akasi tahunon namasa nuaingon molope masa si tahunon dihita hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob akan na pinilitnai. Ditujuhon, jojowon, tugason, tusude akan na porsea. Akan naginoarhon dison na pinilit ni Jehovah. Termasuk mahita. Jadi doa tanah jepek amanginang. Ya, rap mahita. Maka nguluhon hatani dewata Maria iya marolop-olop malas iroha mamuji Tuhata adong sada ende nasomal taindehon alai gabe marlapatan di nade balumubi ma namasa di perang dunia parjoloi bahkan andorang soi di zaman Hitler ada sahalak natar hurung halak Kristen doon aledang gabe putus asa ibana di bagasan hurungani justru dipinjam gitar marende-ende ibana loguna marolop olop tondiki ay naong dito bus Yesusi hamu sude bege mai sailas rohaku mandoki sonang nitiki dung jupang Yesus tuhaki ido endena alai dinamang ende honon gabe aka natar hurung na asing na salelengon sahira putus asa na sida di bagasan pandelean terbuka pikiran alai adong deba sada si jaga hurungan dang long rohana mambege endei di pastap ma dongata namerideon jala asing ni di pastap diambil gitarnya asa unang marede dibanting gitarnya diripu tahalu do dongataon di hari namang itong do diendehon mah rolop olop tondiki nangpe dangadong gitar dangadong alat musik ay naong dito bus Yesusi hamu sude bege mai sailas rohaku mandoki muruk nama si jaga hurungan on anggoon daholan di pastap dipukuli, dibarbar, sampai hancur, remuk. Bahkan lidahna poe, dilana dipotong. Asa unang boy marende. Diripu talu do dongat tahun. Nang pe marmudar do pe di hari namang ihut tong do diendehon endene. Dohot nama akan natar hurungi dia ka bangsal na asing mangendehoni gabe mabiar nama si jaga hurungani ternyata ende nasongoni boido pahehehon semangat, motivasi, sudah natar hurungi, lau mamuji Tuhani. Nang peujungna, mate nama, dongat tahun. Alai hamateanna, manubuhon, melahirkan godang aka jiwa, jolma, naolo, mamaritahon, mangendehon, pabotohon, pambahena ni debata. Di ngoluna hitape boi do songoni
Amin. Martangiang mita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami. Naung tubuh di huta Betlehemi. Di bagasan ibana do dapot hami huboto hami pambahenan mina balgai. Tanda halongangan holong ni roham di hami. Asa boi ujalohami hasesah ni dosa bagabagam taringotu hanguluan na sora sudai pahot ma haporsionami taringotu siali Tuhan asa boi tonggabe barita nauli barita lasni roha nahu barita honami nahu paboton hami tua kadongan nami nahu maliang asa parsidohot hami pabotohon pambahenan mi nabalgai di bagasan tangyangon oleh Tuhan tongdo pasatami sude pakobasion di tonga-tonga ni huriam ima pandidion nabadia di tonga-tonga ni keluarga amanami amang sitorus dot inang boru simanjutak amang sirait dot inang boru purba dina di bawah nasida anakon nasida manjalo pandidioni asa toktong di bagasan lasi roha nasida jala toktong boi lam tu balgana lam tu denggana anakon na manjalo pandidioni ali Tuhan gabe anak sioloi ajar anak ngasea anak nama biar tuho nang songoni utangnya kon hami keluarga ni amanami amang Gunawan hutagaol ala nialap hodo inanami sian tonga-tonga ningolu nasida tonga-tonga ni keluarga nasida Helmi Adriana baru tambunan hodo tutu na mangapuli nasida na pahoton haporsion nasida asa unang mago haporsion nasida oleh Tuhan unang sahiholan tumatangis nasida sahira na soadong pakirimon taringot tu arisogot tuho do pasat nami amanami di sondot sude yanak kona sida asa toktong di bagasan pos di roha tuho dina mandalani arina sida di ari nanaingro suang songoni nang diaka dewan-dewan ale Tuhan pasat nami tuho dewan koinonia dewan marturia nang dewan diakonia lumobi mai marhite-hite seksi sosial na mandulo akan namar sahid na manang nyakon nasida ima ruas mengali Tuhan na satu tikion dirawat di rumah sakit Elsa baru parapat amanami C hutapea dot elora baru sinaga ale Tuhan pargogoi nasida ale Tuhan asa tongdo boi mangadopi akasait nasidai di bagasan pos di roha jalabui di pasu-pasuho oleh Tuhan sude pangubation fasilitas dohot teknologi nadong di rumah sakit song-songoni nang tindakan medis na pinatupani tim medis oleh Tuhan aka dokter dohot perawat tuho do pasatami keluarga nong manjalo marulon nabadia secara khusus alani keberadaan nasida namar sahid nong matua pasu-pasu ma nang keluarga nasida yang nakon do pahapu nasida asa toktong malas roha di kehadiran nasida di tonga-tonga ningolu nasida nang songoni sude aka kegiatan-kegiatan na naing kahami di hari-hari namangihut lumobima dina menyongsong tahun nai baru hodo tutu nama dongani hami suang songoni nang diaka panitia lumobi mah di panitia pembangunan nasai toktong bergumul asa sidung ulau nasida di bagasan dame dot lasni roha nasianho ali Tuhan tongdo pasatami lasni roha nami ali Tuhan malasni roha dohami rat dot akar wasmu namur ulang tahun hari hatu tubuh dot namur ulang tahun
pardongan saripeon di bagasan samiguon. Ajar-ajari mana sidali Tuhan, mamilangi ari-ari ningoluna sidai, asa dapotan rohana bisuk na sida, toktong maka mulia tendeng gani basam, mamuji pasangapon guarmu na badiai. Tuhodo upasatami, sudetang yang pangiduan namion, saya sahut mayali Tuhan, membantu lomoni roham. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopahami, martangia kami Tuho. Amin. Tapasat mamuse peliata napaduahon dohot tu pakta tu panitia pembangunan. Hut mata indehon 700 buku ende 754. Douglas ni rohano ang ningolukon Douglas ni rohano ang ningolukon Totoo ni rohakon Mauniate Douglas ni roha Maring anolong ni Tuhan niya Douglas roha maringan olong itu dia. Madame jana sonang dongolukon Nirohakon Madame jana sonang dongolukon Toto nirohakon Mauliate Pungasiroha Maringan olong di Tuhan dia Di roha maringan olong itu dia. Doholo ni Jesus ningolukon Doholo ni Jesus ningolukon Toto nirolokon Mauliate Douglas ni roha maringan olong ni Tuhan dia Di roha maringan olong itu dia.
malas niro doa dingolukon malas niro doa dingolukon tata dingolukon mauliate malas niro mari anolong mi Tuhan dia mauliate malas niro mari anolong mi Tuhan dia. Tatangyakon ma peliata tu debata. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasa tamima siana ni lehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabek uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramuti asa huparhasa yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marititi todim. Asalamu tandahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Ginjang, sai pinor badia maguarbung. Pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutondim.